قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: ويجب صرفها إلى من وجد من الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Kèdingin, bân wajib ponapa aberri' zakat, arè zakat. Zakat fitrah bân zakat laènna bâgi sapa? Arè orèng bâllu' sè èsebbhut neng Qur'an bi' Allah Ta'ala. Èbâgi ka pasèra bân wajib ponapa aberri' zakat dâ' ka orèng, wujidda pasèra orèng, sè èpangghi pasèra orèng mertong minal fuqara, dâri orèng fakir, wal masakin bân orèng mèskèn. Kèdingin. Orèng sè narèma zakat kèna nomer tong rèng fakir, rèng mèskèn. Tolès. Tolès, dârâ. Sè èkoca' orèng mèskèn. Sè èkoca' orèng mèskèn. Èngghi ka'dinto orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Hah. Andi' pèssè, andi', bhunten, Kèyaè. Andi' lako, lo' bisa. Ajâ ghellun. Bâca manyarèng Khalid. Sè èkoca' orèng mèskèn èngghi ka'dinto orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè, koma. Otabâ, bânnè, bânnè otabâ, koma. Bânnè otabâ. Otabâ orèng sè andi' kasab, andi' lako. Andi' lako, tapè hasèlla Tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' kabhutowan. Buka kurung. Namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Ajâ sè èkoca' orèng apa yâ, adâ', Khalid? Orèng mèskèn. Yâ. Bâca, Lid. Sè èkoca' orèng mèskèn èngghi ka'dinto. Sè èkoca' orèng mèskèn èngghi ka'dinto, terros. Orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Orèng lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Blas orèng bângkèran, blas lo' andi' pa-apa. Terros. Koma otabâ orèng sè andi' lako, tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' ka Otabâ andi' lako, otabâ orèng andi' lako, terros? Tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' kabhutowan. Tapè hasèlla ta' dâpa' kabhutowan dalam kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan, yâ. Tutup kurung. Jhâlèng, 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 orèng mèskèn neng zakat rè. Orèng sè ollè narèma zakat. Orèng lo' andi' pèssè sama sakalè, bân lako. Ngakèra lo' bisa, aèng lo' andi', bherrâs adâ', pèssè adâ', adâ' sama sakalè. Tuh. Nomor dua, enjâ', mon pèssè lo' andi' kèng bisa alako. Pèssè adâ', kè, bherrâs adâ', aèng adâ', adâ' sè èkakana sama sakalè. Terros dâ' napa? Kèng kaulâ andi' kasab, andi' lako. Kèng mon alako hasèlla lo' dâpa' ka kabhutowan, tapè lebbi dâri saparona. Tèmon saompamana kabhutowan kaulâ, kèya kaulâ andi' binè, andi' ana', andi' ajâm, andi' sapè, andi' mano', kabhutowan 100.000 cokop. La kaulâ mon alako ollè nè' 60, ollè nè' 70, ollè nè' 80, lo' sampè' 100. Ajâ mèskèn, dâr. Bâca, otabâ andi' lako, terros. Otabâ orèng sè andi' lako, tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' kabhutowan. Dalam kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Yâ, adâ' definisina apa sè èkoca'? Sè èkoca' orèng mèskèn. Embuin, sè èkoca' orèng mèskèn bân sè èkoca' fakir, mèskèn bân fakir, padâ. Otabâ sè èkoca' fakir bân mèskèn. Bâca, Lid, panyarèng. Sè èkoca' orèng mèskèn bân fakir. Sè èkoca' orèng mèskèn bân fakir, kodhu tao. Kakè bisa enjâ' narèma zakat, malè bisa, malè temmo. Sè ngoca' rèng fakir mèskèn, bâjâ. Èngghi ka'dinto orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako. Adâ' sè èkakan adâ', lo' andi' aèng, lo' andi' bherrâs, lo' andi' rèya, lo' andi' pèssè, lo' andi' lako. Blas, ca'na rèng Songennep blas, adâ' sakalè kèya. Ajâ fakir mèskèn tuh. Adâ' sè dhâ'âr adâ', saarè samalem adâ'. Soro alako lo' bisa. Ajâ fakir mèskèn. Terus, paragraf pertama, terus. Koma, koma, otabâ, terus. Orèng sè andi' lako, tapè hasèlla ta' dâ'-padâ' kabhutowan. Otabâ jâ' orèng andi' lako, mon dhunnya lo' andi'. Kèng lako andi', kèng sana lako lo' dâpa' ka kabhutowan. Terus. Buka kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Namong lebbi saparona dâri kabhutowan. Nèka koca' mèskèn. Terrossaghi. Titik ghâllu. Buka kurung polè. Manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan, maka èkoca' fakir. Tutup kurung. Manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan, lo' sampè' saparona kabhutowan, maka èkoca' fakir, tutup kurung. Bâca, Lid. Korong sè nomer 2. Korong sè nomer 2, manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan, maka èkoca' fakir, tutup kurung. Mon lo' sampè' dâ' saparona kabhutowan, èkoca' fakir. Bâdâ orèng lo' andi' pèssè sama sakalè. Kèng bisa alako, alako ghulâ kèya, jhâ' lèng-kèlèng kabbhi. Alako ca'na Ma' Ferdi andi' bhâreng ko' alako Ferdi. Kèng ko' mon alako kè, tang kabhutowan 100.000, tang ollè rè 20, 30, 40, lo' sampè' 50. Ajâ fakir, tadâ'. Tapè mon lebbi dâri saparo, lebbi dâri 50, kèng lo' sampè' 100, lo' sampè' dâ' kabhutowan, bhutowanna 100, ajâ mèskèn. Ngartè? Ajâ paragraf nomer 2, koma nomer 2. Dhâddhi orèng mèskèn, fakir mèskèn, dâ' hasbi, orèng lo' andi' pèssè bân kasab sama sakalè. Ada pertama. Nomer 2, otabâ andi' lako, mon lako bâdâ, kèng sana lako, lo' dâpa' dâ' kabhutowan. Ngartè? Mon lebbi dâri saparona kabhutowan koca' mèskèn, mon lo' dâpa' dâri saparona kabhutowan èkoca' fakir. Bâca paragraf nomer 2 jâ, otabâ andi' lako. Panyarèng. Otabâ orèng sè andi' lako, tapè hasèlla ta' dâpa' kabhutowan. Otabâ orèng sè andi' lako, tapè hasèlla lo' dâpa' dâ' kabhutowan. Bhuto kaulâ 100.000 bâlânjhâ, Kèyaè. Terros. Buka kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Buka kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Kaulâ ollè nè' 60, 70, 80, lo' dâpa' 100. Tutup kurung. Nèka èkoca' rèng mèskèn. Buka kurung polè, terros. Manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan. Manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan, terros. Maka èkoca' fakir. Nèka èkoca' fakir. Kaulâ alako, Kèyaè. Kèng mon alako ollè nè' 20, 30, lo' sampè' 50 lèka. Bhutona kaulâ 100, nèka fakir. Jhâ' lèng-kana' kabbhi. Dhâddhi orèng mon andi' kasab, bhing, cokop dâ' kabhutona, ajâ èkoca' rèng soghi. Bâdâ orèng lo' andi' pa-apa, kana' bherrâs, aèng lo' andi' sama sakalè, pèssè lo' andi', kèng andi' lako. Apa lakona? Nyarè kaju ka hutan, andi' tampar sèttong. Lo' andi' mobil, lo' andi' tampar. Kaulâ kèya kalabân tampar tong nèka, nyarè hutan, nyarè kaju hutan, juwâl ka pasar, ollè pèssè 200.000. Cokop sè dhâ'âr na' poto bân bu-obuwân saarè samalem. Ajâ soghi, tadâ'. Bâdâ orèng lo' andi' pa-apa, ola mobil, ola rè roma, isa cokop, alhamdulillah. Lo' andi' bherrâs, adâ' aèng, dâ' mon adhâ'âr tè sampèyan ana'na bânnya' nèka. Nèka pancèng, kèyaè. Kaulâ bân arè ka tasè'. Mancèng ollè jhuko' jâ-rajâ sanèka juwâl. Ollè 100, ollè 200, cokop dhâ'âr, cokop bi' ana', bi' binè, bi' hèwan sè èobu cokop kabbhi mangkè. Ajâ soghi, tadâ'. Artè? Tadâ' ghellâ' sabhâligghâ. Engko' alako andi' lako, tadâ'. Andi' lako ang kantor. Artè? Kèng hasèl lo' dâpa' dâ' saparona kabhutowan, ajâ fakir. Mangkè adâ' hasèl, mangkè la. Mon hasèl lebbi dâri saparo kabhutowan, kèng lo' dâpa' dâ' kabhutowan, ajâ mèskèn. Makè la alako ngeddhik, alako rèya, alako rèya. Dhâddhi Islam mandang fakir mèskèn lo' jhelling di luar, bhing. Islam rèya adidik. Mon kakè mampu, kakè soghi. Ada paragraf nomor 2, orèng andi' lako tapè lo' andi' dhunnya. Tolès, koma polè. Nomerrèn bhâi, Kholid nyaman. Baca di atas, Lid. Tung. Jhâ' ngoca' tung. Sè èkoca' orèng mèskèn. Sè èkoca' orèng mèskèn. Bân fakir. Bân orèng fakir. Titik dua atas bâbâ. Sèttong. Baca, Lid. Sèttong èngghi ka'dinto. Ya ada. Sè èkoca' orèng mèskèn bân orèng fakir èngghi ka'dinto. Ngallè dâ' garis bâbâ, titik dua atas bâbâ, terus. Orèng sè lo' andi'. Nomerrèn. Nomerrèn. Sèttong. Sèttong. Terus. Orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Orèng sè lo' andi' dhunnya bân lako sama sakalè. Terus. Koma otabâ. Adina koma dua. Nah. Terus, dua, terus. Koma dua otabâ orèng sè andi' lako, tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' kabhutowan. Terus. Dalam kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Terus. Kurung. Terus. Koma, buka kurung, manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan, maka èkoca' fakir. Ajâ paragraf nomor 2. Ngallè dâ' garis bâbâ nomor 3. Nomor 2, baca ghâllu, malè ghântheng ibaratnya. Baca. Nomor 2, otabâ orèng sè andi' lako, tapè hasèl. Oh. Otabâ, embuin bahasa nomor 2. Otabâ orèng lo' andi' dhunnya, tapè andi' lako. Ayo. Nomor 2, orèng lo' andi' dhunnya, tapè andi' lako. Paterrossaghi nè bârât ghellâ'. Baca bhândhâng, Lid. Nomor 2, otabâ orèng. Jhâ' nondhu' lè sè malè nyarèng, ayo. Nomor 2, otabâ orèng lo' andi' dhunnya, tapè andi' lako. Tolès rèya, na'. Ajhi ko' dhâggi' mon ngabâi laèn polè. Nomor 2, orèng. Ènterè, ènterè, na'. Ènterè, na'. Kakè jhâ' ngajhi. Ènterè, ènterè. Ayo, nomor 2. Nomor 2, otabâ orèng lo' andi' dhunnya, tapè andi' lako. Otabâ orèng lo' andi' dhunnya, kèng andi' lako. Terus. Tapè hasèlla ta' dâpa' dâ'. Tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' kabhutowan, pas dalam kurung dua. Arè ghântheng bahasa. Ulang polè nomor 2, panyarèng, jhâ' nondhu'. Nomor 2, otabâ orèng lo' andi' dhunnya, tapè andi' lako. Tapè hasèlla ta' dâpa' dâ' kabhutowan. Terus. Dalam kurung, namong lebbi dâri saparona kabhutowan. Sama dengan miskin, embuin, sama dengan miskin, tutup kurung. Terus. Koma, dan buka kurung, manabi hasèlla lo' sampè' saparona kabhutowan, maka èkoca' fakir. Oh, tutup. Nomor 3. Ngallè dâri sabâ nomor 3. Arè koca' fakir miskin. Nomor 3. Otabâ andi' dhunnya, tapè lo' andi' lako. Ha. Dhunnya bâdâ, Kèyaè. Kèng kaulâ lo' andi' lako sama sakalè, lo' onèng. Ollè ka'emma dhunnya èberri' orèng, ha? Ollèna warissa so'mana. Dhunnya bânnya'. Kèng alako lo' tao. Ha. Tolès nomor 3, otabâ andi' dhunnya tapè lo' andi' lako. Maka. Koma, maka. Manabi dhunnya ka'dinto jhâ' sakèngnga èdhâ'âr. Menurut kabhutowan. Lo' dâpa' dâ' omor 63 taon, maka orèng ka'dinto fakir otabâ mèskèn. Rèngkes, rèngkes ghâllu, ta' osa tafsir. Baca, Lid, panyarèng. Nomor 3. Panyarèng, jhâ' nondhu'. Nomor 3, otabâ andi' dhunnya, tapè lo' andi' lako. Otabâ andi' dhunnya kèng lo' andi' lako. Terros. Koma, Maka manabi dhunnya ka'dinto jhâ' sakèng. Maka manabi dhunnya ka'dinto jhâ' sakèng, terros. Jhâ' sakèng èdhâ'âr menurut kabhutowan. Èdhâ'âr menurut kabhutowan, terros. Lo' dâpa' dâ' omor 63 taon. Lo' dâpa' dâ' omor 63 taon, terros. Maka orèng ka'dinto fakir otabâ mèskèn. Titik. Manabi dâpa' dâ' omor 63 taon, maka soghi. Maka èkoca' orèng soghi. Ollè narèma zakat sang soghi. Manabi dâpa' dâ' omor 63 taon, maka èkoca' orèng soghi. Cèdhing, Bing. Kèdhingè, nè'-binè', sè nomer tello' arè kana sapa rèng fakir mèskèn, orèng lo' andi' lako kèng andi' pèssè. Sapa bhâi, pengusaha, orèng kampong, ustad, kiyaè, sapa bhâi. Ketika abâ' lo' bisa alako, kèng abâ' andi' pèssè bânnya'. Arè soghi sè lo' bisa narèma zakat, apa mèskèn pas ollè narèma zakat? Mobil andi', tana bânnya', rèya kèng lo' alako. Arè hokomma dâ' remma rèya. Dhâbuna ulama, jhelling kakajâ'ânna ghellâ', jhelling. Di engko' somana. Engko' andi' mobil, engko' andi' roma, andi' tana, apa ghi' andi' tana polè Morèmbong, andi' tana polè neng, napa nyamana, neng Tambâ' somana. Andi' emmas. Kèng engko' lo' tao alako, lè ka'imma sampèyan kè, bâri' orèng. Arè ko' mèskèn ollè narèma zakat, bânnya', jhelling kakajâ'ânna Kholid ghellâ'. Tolong diuangkan. Bârâmpa arghâna neng Morèmbong, jâ? Bârâmpa arghâna neng tasè', neng Tambâ'? Bârâmpa arghâna roma rèya sè mon roma rèya lebbi la? Bârâmpa arghâna mobil? Bârâmpa? Pèssèyaghi kabbhi, parèken. Oh, èpangghi 10 miliar, saompamana. Omor engko' omor 40, saompamana. Berarti dâ' 63 taon korang bârâmpa taon, Lid? Korang 23 taon. Arè 10 miliar èkakan ka Kè Kholid bi' binèna, bi' ana'na, bi' kawâjibhân sè laèn, cokop lo' cokop? Mon cokop, engko' soghi lo' ollè narèma zakat. Mon lo' cokop, adhu, Kèyaè. Binè kaulâ bânnya', ana' kaulâ bânnya', hèwan kaulâ bânnya', pulsa, sèwana roma, nèka. Kabhutowan wajib kaulâ mangkèn 10 miliar è dâlem 23 taon, karna omor 40. Lo' notto, Din. Dâ' remma, mèskèn jâ' dâ' remma kè andi' 10 miliar, mèskèn. È dinna' Islam lo' ajhelling lowarra. Tapè Islam adidik. Membentuk kita seorang pengusaha, membentuk kita seorang apa, orèng sè akasab. Dhâddhi ngastètè kana' bânnè sakèng lo' andi' mellas pas mèskèn pas èbèrri'na zakat, sè ngalosa la mon teppa' ka rèng soghi. Lah, ka lo' andi' kèng andi' tampar tung, cokop dâ' kodhi' ajâ soghi. Arè èlmo, tolès dâggu' bâca polè, ngartè? Dâ' iyâ kèya sènga' lo' ollè azakat dâ' ka orèng mèskèn sè ècokobhin dâri orèng sè wajib anafakaè. Bâdâ orèng mèskèn, ghi. Sapa bhâi, tao fakir. Adhu, nèka adâ' lako, adâ' nasè', adâ' napa. Ngakan dhika adhâ'âr dhika dimma. Ana'na bân arè ngèrèm, ana'na laèn dhisa, ghi. Lo' ollè narèma zakat, karna ana' jiyâ memang wajib anafakaè ka orèng jiyâ. Otabâ nèka sè, apa, sè anafakaè, nèka lo' bisa alako, lo' andi' pa-napa na'-kana' nèka. Nèka èkèrèm bi' bapa'na, ghi. Nèka emma, bapa'na bâdâ è bunda jâna Madhurâ. Èkèrèm bân arè, nèka lo' ollè narèma zakat. Arapa? Makfi, bâdâ sè nyokobhin dâri orèng sè wajib anafakaè. Amma sè nyokobhin bânnè orèng sè wajib anafakaè, bâdâ orèng lo' andi' lako, lo' andi' kasab, lo' andi' pèssè nga' ghellâ'. Nèka sè sadhâ'âr èberri' tatangghâna kèya, èberri' tatangghâna, bân arè kèrèm tang ghântèn. Arèya lè narèma zakat. Karna kèng tatangghâ bânnè, bâlâ bânnè. Nah. Otabâ kèng tarètan. Tarètan lo' wajib anafakaè dâ' ka tarètan è dâlem masalah asal dasar hokomma. Aberri' ya torè. Kèng ko' mon lo' andi' tang kaka' lo' wajib berri' ka engko'. È dâlem masalah apa lo' wajib, sè ghellâ' ollè narèma zakat panjâ' dinna'. Ngartè kèna? Pangartè. Dhâddhi orèng mèskèn è kampong, sè anafakaè tarètanna. Dâlem ta' tarètan. Ollè narèma zakat, karna tarètan ghellâ' lo' wajib anafakaè dâri segi dasar. Tapè mon sè anafakaè na' potona otabâ bângatowana, lo' ollè narèma zakat, ngastètè. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Dâggu' bâca polè, bârâ' jhâ' ngartè, tolès kabbhi, pandi'. Pandi' ngartè kèna. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Cokop, bro. Bismillahirrahmanirrahim.